karam da mane tum APHRC tum phan kali likalang lang lam kipu dunarat ke lake ini tum cinthong along ben sa imperon dele alang li APHRC tum phan kasor sadun kali likalang lang alang lidat kamadi lapen non next ini tum thekolong ilo non malam social media lo lake komalap dunate lake live jam inleng alang li hino APHRC tum phan kali likalang lang alam non malam mate kibok dunare lapen gara tum phan kapajoglu kapamanghu mate kitu kelag tum phan kachung tri kiber body ke alang lisi lai jamming lengsi kaning je kon social media ting no nanti alang li posi la person kaning je ma nanti la masalah berkait kanam sna nanti video lai kuncing pemana APHRC pen kali lang langka kaning je dun kela ke direct kiduk kela rat apan lang plot lo usi ni tu mahin pen ke kemat hapon lo BJP temate kali ni kalang lang ke APHRC temati kaitan je bel mate gubel person atasi nang li sistem kilo CM tong minute photo kang bong phan lam kaniye phan tangka nang picamaro koma nali hem sang an kabitong person nang li social media thing kiban upusi social media long nang contoh mati rawatum nang nexoi pu APHRC temke non puanta karbeng long ratum han ke bakali li kalang lang alam ke non puanta ke than pon puke abe pena BJP temate do lo lasi non puanta ele tum chithi long ho lege BJP temate ninje lo ninje si non ta ele tum karbeng long mate otomas council CM Dr. Tuliam long han stame ele tum karbeng long ratum han nang tija pon mate alang li council kachari kon si kimi kimi nami tum chithi long ho lo ultate aku kuson si BJP सरकार तुम aku regional party mati APHRC तुम nasi karbeng long ra tum kali kalang lang ke than mati kitu ke boy ke laga tum ke kapama hupa me mati ke berbol itu nang itu BJP सरकार tum pen APHRC tum kipu dun torna gila lain lama BJP सरकार tum council kachari ke thek mati karbeng long CM Dr. Tuliam long han bu alang li lai chaming leng apang nang li tong social media long dam thap nang li tong ke toy nalipan minit photo kang bong lam ni no mate nalipan tangka nak picom putong alang li CM Dr. Tuliam long ha lapison social media long ketoy dam long lapet lai saming leng alang li sami berak ni lapison ke social media long ke lapison alam ki minggi do de si kimi kedam tang centong pen saring teron atun mole konang ta APHRC nang klang det pen karbi arat apharma APHRC nang klang pen ke litum karbeng long mate centong ha balara pun stame masap sap ke seksi dora lampu tas tame kachini ya tumsi ki ong nang li kupisi ki puji pun nang li ke parok penang leko lasi lam kanita asap kang len do chelo para wasudun je yang naglo handbrake alam loma seksi dul alam loma kunat ni latum government afan pressurize ki pidam ki handam ki long nei po alam nang tu imudak ki long koson si ke thek donong le da jilamati nang like ning kan hini thang leko social media long ke bang lasi kamang hudun lobo koson si ke thek donong le da jilamati lo charia song do pencheng lo mate karbing lo ra tu pencheng lo mate ile tum chin thong ha bala ra tu pencheng lo ile tum sar jayga thara tum mate APHRC tum regional party tum karbing lo ra tum han tapusan lam ke than pon ke mission ke to ko yani si seksi dura lam thas tame tachini tum si non ke ong tapusan thasi non APHRC atum malong stami kaching video na tum stami penang tu asansi ini tum cetek long lab lo social media stami penang tek long loke bon stami lai chaming leng nang li lam kani lake job chi nang li ke nang li mathang a party hansi kachero lo ke nang chini lo social media thing no nang chiklang ke madu bang pulita nang chini ne jong si social media thing no chiklang am lo pulita te BJP sarkar tu ni phanang ro ke nang li ta chema thal lasi nalita social media thing lo ke bang ke karbing lo ra tuta nang thek long hol APHRC tum ke hempeng putha ke non tunta kachi song dam ke abi posan si nang likani yeda masan manden bolu tang te BJP sarkar tum kwan si hempeng alam putha alang tum kachi song lo lapen alang tum karbing long CM Dr. Tuliam long ha alang ni ke ningkan krehini council kachari ke pleng lo mate BJP sarkar tum ke hai ke pleng bolu tang te karbing long ke kopia posi BJP sarkar tum ta hempeng alam putha ke nije je delo mate karbeng long ke hempeng long kota wante delo lain nama BJP sarkar tum ke kali dikalang la karbeng long ra tum lam ke than mate itu ke lag ke berbori BJP sarkar tum si itu ke lag ke berbori ha pet ke
APSRC tumne kitu kila tuhan ke belpor ikamali jongsi neli lamkani kichok chik lente sosial media thing no alam ke do bangko bikin dokti alam tumsi chini po lasi tamali tu ile tum kar beng long ke BJP sarkar tumke kosan si APSRC tumhan kapakloi ma apansi kaiketa kapor I mate kar beng long CM Dr. Turiam long hangta amang kaheman tahai po lasi lai chaming lengta lapuson lasi lai chaming lengta APSRC atum phanke kaiketa kopuson si kasotuk longi ma mate angkur ki phulongi ma aphan mate adi ke salongi ma aphansi kaiketa lai chaming lengta aning kamatha dum ason mandela nonke lasi next video latusna kopisi alang li lam taniye ma non APHLC atum reli dolo pulo tangte latum along rat amulu kecito kompi APSRC tumjong si ready ke dolong mune david kelate ala nang itu BJP sarkar tum meeting ke dolong amulu silang de tha apangsi laso rat amulu kecito ki kom apot latum tamane latum kamatha parlindin parlulu lason sikthlo eglo BJP meeting no mate itu rat amuni itu aja to onde lasi eglo lasi BJP sarkar tu parlindin parlulu alang tum iklan ke neri tum ta sini lasi lai chaming leng nangli lam kaniye chok chipilan social media thing lo keba kali di kalang lang alam nangli social media long mate APSRC atum phan la puson alam ki ningi da dasi akimeji nangli phan ko pilo kal bengong CM Dr. Turiam long hangsi dangkana pi chompuke nilitum kal bengong atam ke na chini lo la puson le kachi pudam labi pudam te lake kal bengong long ke hempre ke matu party sta banamasi khelo pila kal bengong ke lapuan tong chiputor pama party yanang bong mate political yanang bong bons tame kelin nai lake BJP sarkar tumsi council kachari ke chokche mate alam itu iklan ke dampon ke mission ang the non bonta kabe jonesi non APSRC tum tame amang na ke thek update ke kar beng CM Dr. Turiam long pulo seksidur ke akamawe si alang li kaninje lapen kar beng long ke ente ke nang ni si kar beng CM ke kaninje lo ke lasi kar beng long ke non ponta emprex tame long le terlo lasi kar beng long CM Dr. Turiam ha jong si kamatha mesen product te kar beng long ra tum hanta matha po jong si kamatha en da jonesi non ponta kar beng long ra tum hanti emprex lam putha ke ban pi te delo lasi alang di atau itu masih kali di kalang lang alam sosial media long lam patanta patan grupo APSRC tumke kitu kelang tuhan kibel body mate kamamangku apa joglu kitu kelang tuhan kibel body pusi alang li lai saming leng hipen lam bani jipon lasi tamal itu BJP sarkar tumke lakuan si tampon lasi non elitum matha nahi kalbi nora tumbang matha nahi lake non MLA penstami elitum usan si regional party tuhan kapakai ima alapang si elitum matha pamenang ko talala damal itu pini video bangke lai chaming leng lam kaniye alam putha ke apwan lo posibili makko ko kardo